Shalom, dihamu amanami dohot inanami seksi lansia, nang dihamu inanami punguan inanaumi, nang tapukama pihadeta di bagasan tekion, atong taparade marohan ng pikirata, jumulo mahita martangiang di bagasan rohatabi. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 257 ayat sada tambah ayat 4. Asiniroha madihamu, dohot dame sian debata amata, nang sian Tuhata Yesus Kristus. Amin. Dihamu amanami dohot inanami, na hinaholongan Yesus Kristus, tatangihon ma barita nauli di bagasan tikion, ima na tersurat di Evangelium Matius bidupitu, mamuka sian ayat 20 sada, saat ro di ayat 20 didok songonon. Dada saluhut halak na madok au Tuhanna bongot sogot tuharajaon banua gijangi. Holan akka na mangulahon lomo ni rohani damang na di banua gijangi do. Ay torop do sogo di ari parpudi na mandok tuau, ale Tuhan, da manurirangi hami nahinan mangasahon guarmu. Dahu pabali hami na jolo aka sibolis mga saon guarmo. Da lan aka ulaw nabalgahu ulahami mga saon guarmo. Dungi dohonokku ma tunasida. Dangdung hutada hamu. Laho mahamu sian labukon. Hamu aka namabahen naso jadi. Ima sahatna. Heado tabege istilah merek menentukan kualitasna. Molo tatuhor sada barang tadok ma tasna brand alai tasna asli dang kawe tutu argana pe dosdo dohot merekna. Kualitas ikon terbaik. Asa unang sahali manang 2 hali dipakai pitorsega. Ala memang bui doi
manegai reputasi label manang merek ni barangi. Songonido taringot tungoluon. Merek manang label ahado natapak di ngulu taon. Apakah kita masih memakai merek anak haholomon manang nunga merek anak hatiuron? Kita natagwar halak Kristen nunga di apehon Kristus tuhita merek na argai. Dada behita met in haholomon alai nunga met in hatiuron manang anak-anak terang. Di apehon Tuhan itu hita alani asini rohana marhite mudarna nadurus dihau pinarsilangi. Ido na dibaritahon Apostel Paulus ti Portibion di dokdo di Efes 5 ayat 8 ay naholom dohamu na jolo alai tiurdo anggo nuaeng di bagasan Tuhani. Marparange mahamu songon akka anak hatiuron. Atong molo nunga takas hita bermerek anak hatiuron ikon tapatuduhon do songon dia parange anak hatiuron di tonga-tonga ni Portibion. Molo met injis do hita ikon musat dohita sian aka hageduhon, sian aka haholomoni. Bongot hita tuha dengganon tu hatiuron. Dihamu amang dot inang molo nunga di apeon tu hita label na argai ikon ta argahon do ngoluta. Ikon ta hamulate hondo asini rohani di batai. Na dilehon tu hita label gabe anak hatiuroni. Sotung dan sadalan mereki tu kualitas ni ngulus gondop ari. Tadok label Kristus alai anggo mutu dan Kristus be. Ido ubahain didok diturpuk ta sadarion imanakin di ayat 20 sadai. Dada saluhut halak na madok au Tuhanna bongot sogot tuharajon banua gijangi. Holan aka na mangulahon lomo ni rohani damang na di banua gijangi do. Lapatan na asa unang merasa cukup nyaman hita songon halak Kristen. Anggo di aka parulaon daudo pesian hak Kriston ini. Dang cukup holan madok Kristen now. Alai ikon tarida do sian ulaon parnguluan na siganup ari. Gol di ngoluta na porsia dada madok holang Kristen sabing, tetapi bagaimana tapatuduhon ngoluta ngoluha Kristenoni di tonga-tonga ni ngoluta si uton Kristo kita. Tutu molo didok Kristen na marlapatan doi si ihuton Kristus. Asa disima takas tapatuduhon ngoluta ta ihuton ahana hinirimi Kristus di bagasan ngoluta. Asa taulahon dia do nagabelomo ni rohani de bata di bagasan ngoluta. Asa tutu hita gabe halak Kristen. Nunga roh Kristus di tonga-tonga ni Portibion. Nunga diajari tuhita dia do na ikosibahenota. Di patuduhon Yisdo ulon para sini rohaon. Haluaon tu akan nagali. Hamalumon tu akan namarsahit. Hitape songon si hiton Kristus ikon tapatuduhon ma para sini rohaoni di tonga-tonga ni parnguluat tas siganupari. Di tonga-tonga ni pandemi Covidon godang tantangan na ikosyadopatta. Alaidang marlapatan gabe tapaso ulaw na denggani di ngoluta. Songon halak Kriste kita. Buhado sikap ngoluta. Pambahaynota. Pakatayota. Ulaw ta siganup ari. Ikon takas dui tapatuduhon di tonga-tongan ngoluta. Asa diida halak Portibion na tutudo hita. Halak Kristen na saholang Kristen sabing alai na taulahon tahonguluhon hak Kristononi di tonga-tonga ni parnguluata. Dihamu amang dot inang
nunga di paucat hita sian haholomoni asamian hita di bagasan hatironi. Alani saya berusaha mahita gabe jolma natadi sian portibion. Di dokdo amang inang di Rom 12 ayat 2. Di dok songonon. Jala unang gabe saroba kamu dot portibion. Alai gabe ibaru mahamu, dung muba pikiran muna, asa tahu hamu manimbangi lomoni rohani di bata, ima nauli, na hinalasonna, doho na sundenggan. Ikon tadi dohita, dohot ulaon portibion, ala nunga dihokop Kristus sita, gabe level anak hatiuron. Dihamu amang dot inang, di partikian nalam mangerbang dohot aka teknologi canggih nuaingon boido nadeba jolma terlalap di kemajuan teknologi jala boido gabe makalupahon hapolino ni hatani di bata ali turpuk tasadarian paingot tentu hita ta ulahon ma hatani di bata ido nagabe lomo ni rohana asa marhite ngoluta tutu si tutu visi misi Kristus tetap terjadi, tetap terberita di tonga-tonga ni portibion. Asa tutu si tutu Kristus dak kiamati di tonga-tonga ni ngolu portibion. Dia selalu hidup, selalu ada, selalu hadir karena hidup kita mau ambil bagian untuk melanjutkan misi Kristus di tengah-tengah dunia ini. Jangan pernah takut dan khawatir amang inang, meskipun tantangan pasti ada dalam kehidupan kita. Tapi label itu, anak terang itu sudah diberikan kepada kita. Tuhan menguatkan kita, memampukan kita untuk melakukan di tengah-tengah kehidupan kita. Percayalah, di balik kesulitan yang kita alami pada saat ini, Tuhan tidak pernah berhenti menunjukkan kasih-Nya kepada kita. Asal kita tunjukkan sikap kita yang percaya kepada Kristus dengan menghidupi firman-Nya dalam kehidupan kita. Di Hamua Manginang, di Bagas Santikion, Patupa, ibadah di Bagas Tabe, setoktong mahita ingot di hatani Tuhani. Ima nama baik kita margogo, laho mangalakahon lakata nguluta tujolon yarion. Tuhatama mamasu-masu hita nang disude aka ulauta. Amin martang yang mahita. Moliati madiho ali Tuhan. Dihatam nang mengajari hami asa dada holan sekedar label Kriste kami. Alai ikondo huha nguluho kami na Kriste kami marhite mangulahon lomo ni roham maka nguluhon hatami di tonga-tonga ni ngulu nami pasu-pasu mahami Tuhan pargugoy patupahon dia de Tuhan nagabe sihol ni roham na ikon si ulahon nami Tuhan di tonga-tonga ni portibion nang pehuado pihami gurang tantangan, pergumulan, alai huha prosehami do, dang masohot pangaramotion mo dihami, diakan na setoktong mangulah lomo ni roham. Sepake mangulu nami, pikiran ng rohan nami, ng tangan nami, patuduhon ulon parasin ni rohaon, na boy mangurupi, mangalehon aka pikiran na umuli, di tonga-tonga ni parsoran nami. Asa tung takas di da portibion na setoktong doho mangulu di tonga-tonga ni portibion marhite makanguluhon hatami di tonga-tonga ni parange ulon nami sigano pari pasu-pasu ma Tuhan sude ruas ni huriam pasu-pasu ma ama nami ina nami sesilan sia nang ina naomi seho matoktong rapdo na sida dia ka ulan sigano pari pargogoy ma Tuhan urupi jala basa-basa ma Tuhan pasu-pasu misi banua gijang di tonga-tonga ni ngulu ni ama nami ina nami. Lima Tuhan dami na sumurungi di
di tonga-tonga ni ngulu nasida. Pasu-pasu mana Tuhan bangso namion, parbisuhi jala pargogoi ma aka pamareta nami, na manguluhon bangso namion. Asa boy marture saluhut aka aturan-aturan na ikon sipatu paon di tonga-tonga di bangso namion. Asa sejahtera kami selalu na Tuhan, rakyat masyarakat Indonesiaon. Tuhan, siang giat ma Tuhan, di tonga-tonga ni nahuadupi kami di tikion, danggabe madau kami siako, alelam jono kami tuho, marsiajar hatam na badiai, iltuan gugo di kami, laho makamonakon, akahamaolon, pandemi covidon, na masa di tonga-tonga ni ngulu nami. Para badiai matun sen hadoson nami, asa tama kami di hadapanmu. Di bagasan, Yesus Kristus Tuhan nami, muliati madiho. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 611 ayat 1 dohot ayat 2 laus tapapungu ma peliata. Sahat aku Yesus, salut nangoduki, rohanang pambahenat, salut nakikiti, pasahat aku Yesus, Rap mahita mangido di tangiang hato patay. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosan nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon sa liling nililing na. Amin. Asin ni rohan ni Tuhatay Jesus Kristus, dohot holong ni rohan ni di bata ama, dohot parsauran ito di parbadeima, naman dongani hamu saluhut na. Horas madihita sudena,